Yes, mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene, nĩenda ũmũthokya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ katika show mwendete vyũ. Show ĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtose Ekai Tũneene ĩthaa yetu kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na ninyie nĩthaa ndeleva wa kĩlungu, nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na nĩmũtavasya ithyĩ ta Akamba nũndũ wa kalela tũtwĩkaa, yani Akamba nĩ andũ ma yellow asisi, yani. Ũmũnthĩ nĩmwĩkĩĩte ĩla kala, we mũndũ nambĩie, by the way. Mũkamba si Mũkamba kama ana yellow. Wasisya wale, yani, nĩ representete Ũkamba. Nũndũ twĩ season ya maembe. So, mashabiki maitũ, tafadhali, nĩenda ũmũkethya na moko elĩ na ngĩmũthokya kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwekalania vamwe, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. Ĩ, na nĩna mweni, by the way, mweni twĩ naye katika studios, mweni mashabiki make methĩĩtwe mayasya, by the way, ndũtũmanzĩe mweni ũno, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya kĩũnthĩnĩ kana nĩtwaneenania nake, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya we nĩ kyaũ wĩthaa aendesye kana etawa ata. So, mashabiki maitũ, tafadhali, no mũthi katika social media accounts sitũ, ũkesa kwĩthĩa nĩmũtũatĩĩa vau. Wathi katika YouTube, nũtwĩthĩa vau twĩtawa Ekai Tũneene. Mwathi katika Facebook, mwĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Katika Instagram, Ekai Tũneene. Katika Twitter, twĩtawa @Ekai Tũneene. Na kwenye personal, no mwĩthĩe mwĩmbatĩĩa vaya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue. Wathi Facebook, Robert Mue. Instagram, Twitter. Alafu nĩnamũtavisye namwĩa nĩnalikie TikTok. So, mashabiki ma TikTok, tafadhali, twĩthe twĩatĩanĩa vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, etha vena message ũkwenda ũtũmĩa, kana nũkwenda ũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ, kana nũkwenda ũneena naitũ, tafadhali, ona ndũkethe na wasiwasi, nũndũ ve namba ĩ katika screen. So, no wĩthe ũitũneenea na namba ĩsu ya 0729521275. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, inĩsĩ mwĩ tuned on. Yani, nĩona vano mashabiki tayari mavĩotwĩa me locked in kabisa, kabisa. So, katika comment section, tafadhali, ĩtha ũtũtavya vala ũendee no twĩloela wĩ, ana ũtũtavya pia wĩ kata, yeah? Nĩ biashara nĩyo ũendesye kana wĩ kũna wĩa mwaũ, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, karibuni sana, karibuni sana. By the way, nĩmũtavasya, etha nĩwĩkĩte kũũngama yu, osa kĩvĩla wĩkale nthĩ ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, karibuni sana. Mweni wa ũmũnthĩ, by the way, nĩenda ũmũnenga mwanya ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũkethya, alafu nĩwatũtavya o ũndũ wĩtawa, alafu kuma vau tũsyoke ĩngĩ tũendee o nesa. So, mgeni wetu, karibu sana. Asante. Ĩ, mwandu, kethye kamera, ndũsyaĩsye kamera kaku, ũkethye mũsyaĩĩsya witũ, na ũkethye mashabiki maku, na ũmatavye ũndũ wĩtawa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Eunice Nzioki, na nĩngũmũkethya imwe mwĩtwĩloele. Athimĩkai mũno, na nĩkwatya nĩtũkwatĩanĩa nginya mũthya wa kĩlungu. Yes. So, mashabiki maitũ, tolo nĩnamũtavya ũmũnthĩ twĩna mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai, mwini wĩtawa Eunice M Nzioki, kana Eunice Nzioki. So, Eunice Nzioki nĩwe mweni waitũ wa katika studio sya Ekai Tũneene, na nĩtũkwĩtha by the way tũmũmanya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya. So, wathi katika social media accounts syake, by the way, no mũkwate vala katika YouTube etawa Eunice M Nzioki. So, tafadhali, mashabiki maitũ, mwĩse kũsubscribe ya, mwĩse kũsupport ya aini maitũ ma Ũkambanĩ. So, tafadhali, katika YouTube channel, mũthi vaya YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Eunice, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwa subscribe. Mwathi vaya, mwalika katika YouTube, wandĩke Eunice M Nzioki. Nũmwĩthĩa vau, by the way. Nũmwĩthĩa vau, amwinĩte mbathi mbingĩ mũno, by the way. So, tafadhali, tũsubscribe, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũsupport kana nĩtũendee no promote industry yaitũ ya Ũkambanĩ. So, mashabiki maitũ, ĩkalanyai ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mũndũ kwĩtwa Eunice kwa ũliku. So, Eunice, yes, karibu sana katika studio sya Ekai Tũneene. Asante. Mwandu ile nesa. Ndinakuona yellow, by the way. Ndwĩna yellow pando, yani we ndwĩ Mũkamba loyal. Eh? Lakini karibu sana, ini mũrepresentete nesa, nyitwe nĩkĩtĩte. Lakini Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe twasya Mwĩai nĩ mũseo. Na mũndũ kwĩtwa Eunice. Yeah. Nĩenda wambe kũelesya mashabiki maku. Eunice nũ? Eunice Nzioki nĩ mwini wa mbathi sya gospel. Aumĩte Ũkamba wa Makueni. Na e mwathime na family. So Eunice is married. Na maathimĩtwe na syana ilĩ. So Eunice is married. Bosi. So mũndũ kwĩtwa Eunice M Nzioki nĩ mwew'a, nĩ mũsyai, nĩ kĩveti kyene, na nĩ mama wa syana ilĩ. Eunice, we wĩ mwathime. Amen. Wĩ mwathime mũno kwanza, wathimĩtwe, yani, wĩsĩ we kwĩtha syana ilĩ, na bado ũthiao under 18, wĩsĩ no mumo wa Yeova. Nĩ mumo nĩw'o. So Eunice, Yes. Ũsyaĩtwe va, ũsyaĩtwe mũsyĩ wĩtawa ata mwa? Kana ũsyaĩtwe vandũ vetawa ata? Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Kĩlũngũ. Kĩlũngũ ĩno ĩmwe ya ninini. Ya, itha, Kĩlũngũ itha Machakos kana i Makueni? Makueni. Makueni. Yeah. Aha. Kĩlũngũ ũtũinĩ wĩtawa Kavata Nzou. Ngoja. Kavata? Nzou. Kavata Nzou. Yeah. Amba, mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Kavata Nzou, tafadhali, etha nĩ mũendee na ũtũsyaĩĩsya, nenda mwĩthe mũi confirm. Na by the way, ngũka ũtembea kũu kwĩtawa. So, ma Kavata Nzou, Kavutĩnĩ. Kavutĩnĩ. Aha. So, kũu nĩkw'o home, home. Kũu nĩkw'o mũsyĩ. Kũla nzyaĩwe. Yeah. Kwa mũsee wĩtawa ata ĩndĩ? Ai. Kwa mũsee wĩtawa ata? Kwa mũtumĩa wĩtawa Nzioki. Mbambindio. Mbambindio. Okay. Yeah. Ve shabiki waitũ vano ũkwĩtwa Kevin Mulei, easya ka wasya, ka volume tita ke sawa, nde ũtũkwatya nesa. So, itũkwongelanga ka volume vanini, wĩse kwĩthĩa mashabiki nĩmatũkwatya o nesa. By the way, nĩona mashabiki vaya maendee kwĩtha me locked in kabisa. Ngwona mũndũ ũkwĩtwa Kevin Mulei, ngwona Dana Mutheu, easya e locked in, e vandũ vetawa Nairobi, easya iwendete mbathi syaku mũno. Amen. Amen. So, wasyawa vaya ũtũinĩ, maisha mailye ata? Maisha ma ũtũinĩ mayaĩ easy. Meona o mawĩsĩlo ala mũndũ ũtonya kwĩsĩla. Actually, ndyasyaĩwa from a well up family, nĩ kwĩtha twaĩ aingĩ. My mom asyaie syana 11. Wow. Na ninyie wa 11. Last born. Ninyie last born. Ai. Of which, yu, ningĩ ndena mzigo wa kũsomethya ala angĩ. So, ndikwĩa kana maisha maĩ that well. Wow. Nĩtwakosaa, tũkakwata, saa ingĩ ona kũkoma ũu no twakomaa ũu. In a family of 11. 11, eh. Na niwe wa 11. Na ninyie wa 11, eh. So mbee waku vena syana 10? Eh. Ambao tũkethesya atatũ. Tũkethesye top three. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Nĩnakethya our first born. Ũla nĩ Daktari Machakos level 5. Nĩnokethya Doctor Nzioki. Daktari, onako inakukethya mwa. Mungu akubariki. Nĩnakethya ũngĩ wĩtawa Teresia Nzioki. Ako side ya Matiliku. Na ndĩkethya Stephen Nzioki. Vau sukulu wendee na kũsomethya nĩkwatya nĩwĩtwĩloele. Ĩĩ. Nĩnamũkethya mũno. Lakini oyu masaa ma klasinĩ. Mwalimu oyu e klasinĩ tafadhali. Lakini nĩnĩsĩ nũkwĩtha, nũndũ lunch break yangĩla ũvika. Yangĩla ũvika. Nĩnĩsĩ nũkwĩtha ũtũjoin, o twende ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwosa ngethi syaku. So, mũndũ ũkwĩtwa Eunice. Watũtavya watu ya family, ndũsyaĩtwe katika family well up, eh? Mzee athũkũmaa job ĩva? Kana athũkũmaa job ĩva? Kai waritaĩie? Mzee nĩwaritaĩie. Nũndũ almost sai e myaka 80. Kwoou ndatonya etha ndathũkũma. Aritaĩte 1994. 1994, 1994, 1994 nĩyo mzee waritaĩie. Nĩwe waritaĩie, eh. Wei wĩsĩ nye 1994 naĩva? Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, ĩtha ũtũtavya 1994 waĩva. Nĩngwĩtha ngũmũtavya, by the way, before tũmine show, ngwĩtha ngũlilikana vala naĩ, alafu nĩmũtavye. Aha. Yeah. Kwoou wĩa ũla wakũnaa no wĩa wa ivalũa. Ndiasya kana ve wĩa waĩ wĩa well up wakũna. No kũla kũvalũa, o ũndũ andũ mavalũaa. Na amũsomethya inyuonthe. Na atũsomethya. Yani kwenyu vai mũndũ ũte mũsomu tu? And then you were last born, naku wĩna degree ilĩ. Ndimaanisha asu angĩ. Yani, mzee, salute mũno. Amen. Tũkethesye mũsyai wa mamu, yani tũkethesye mamu. Mamu wakwa nĩnaũkethya mũno. Mamu wakwa etawa Ruth wa Nzioki. Na nĩ kĩveti kĩtangĩĩe, kĩtwaĩte na kĩkĩo kya Ngai. Na pia o kĩkĩo kĩla nĩthĩawa nakyo kyaumana nake. Nũndũ nake kũkũnana, nĩwakũnana. Ndabahatisha. Ndabahatisha. A slight mistake. Nĩwaĩlĩte o kũkũna nesa. So twana twĩ na kĩkĩo kĩu. Mwĩ disciplined, mwĩ syana ila disciplined. Disciplined. Syana ila ikila etha syatũmwa ũsĩnĩ, sithi sikaute kĩw'ũ. Kũu kwenyu mũutaa kĩw'ũ na mang'oi? Kwitũ kwĩthĩawa mang'oi, nĩwĩsĩ Kĩlũngũ ĩ nĩ kĩĩmanĩ. Na yu kĩ kĩĩmanĩ. Mang'oi twĩ matũmĩaa. Tutaa na mĩongo yitũ. So ũkuaa kĩw'ũ na mũongo. Ũndũ wĩva wĩsĩ kuuta kĩw'ũ na Nĩsĩ vyũ. Ningĩ na naiwa maisha asu ĩ. Lakini we wĩsĩ wĩ last born, wĩsĩ wĩ last born. Ala ma first born ma kũya ĩũlũ yu top five yu, asu mũnĩsĩ makũnie wĩa nesa. We wĩ last born wa sasya, we, ekana ya mwana akomange, ekana ya mwana athũmũange. Kana mamu eka kwĩtha amũ equalizĩte inyuonthe ũkethĩa kĩla mũndũ etha na duty yake. Okay. Ta twingĩvĩte ũu. Definitely last born no nginya akwate some favors, eh? Kwoou ona keka ndeutaa kĩw'ũ, ndikũlw'a, nũkwona? Kana, so, lakini nĩnautaa. Ĩla need yethĩwa, nĩnautaa. Kũu nĩnĩsĩ ũkĩuta. Ĩĩ. Nĩona mashabiki maitũ, by the way, metha me locked in kabisa, yani, ekana mbe ũkethya, ekana mbe ũtũma shout out, eh? Ekana mbe kũtavya mashabiki maku, by the way, maendee no kwĩloela kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkanyo. Nĩona mũndũ ũkwĩtwa Benedetta Sila, esya, "Twĩ ĩmwe mpaka mwisho." Mũndũ wa Sila. Respect, respect. Nĩona Sarah Ndunge, Sarah Ndunge asya naĩ class 3, yani 1990, 1994. Sarah Ndunge easya aĩ standard 3. Kwoou nake oneka aĩ o kana. Ndavikĩte class kĩla kĩũkua lunch. Mũndũ kwĩtwa Shadi ule Mkamba, nĩona kwasya aende no tũ watch kuma vandũ vetawa Somalia. Yani kuo wĩna mashabiki mpaka kuoya Somalia. Mũndũ kwĩtwa, nĩona vano vena director ũmwe ũkwĩtwa director Galigomit, easya, watching live from Khwisero. Khwisero, Khwisero iko wapi? Khwisero ĩ vendi? Khwisero ti Ũkambanĩ. Lakini nũkwĩw'a yu wende ya kwĩloela. Khwisero nĩona ndiĩsĩ ĩkũ, by the way. Onakwa ndiĩsĩ. Anyway, director Gomit, tafadhali ethwa ũtũtavya. Kũkwĩta ũu nĩkũ. Anyway, tuende onesa. So, mashabiki maitũ nĩ mũtavise na mwĩa, ũmũnthĩ twĩ katika studios twĩna mũndũ wĩtawa Eunice Nzioki. Na wathi katika social media accounts nũkwĩtha ũmwĩthĩa vau, wĩthe by the way mwatĩa vau, tũ subscribe tafadhali, tũ subscribe. Akamba nĩ namũtavisye ĩ, the only support ĩla twaĩle ũnenga andũ maitũ no kũ subscribe account-inĩ syoo. Kũ subscribe nĩ free, by the way. Ithuonthe tũka imagine, tũnaĩ na Ken Bizo vano, ambĩa, anasyo notice andũ aingĩ ala mawatchĩa mbathi syake kana videos syake, 80% membwa ma subscribe it. Nĩguo. Only 20% ĩthaa ĩ subscribe it. Na Ken Bizo ena almost 50,000 subscribers. Imagine to subscribe it 100% katika channel ya mũndũ. Akamba nithe twĩtha kusema, ama? Nĩguo. So, mashabiki maitũ, tafadhali, twende no subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Eunice. Alafu pia mwĩkole nithe vaya, pia mũ subscribe. Ala mata subscribe ite, twĩtawa Ekai Tũneene, ikenda wĩse kwĩthĩa tũneenanĩtye nenyu vau katika studios sitũ. Now, mũndũ kwĩtwa Eunice. Maisha ma wĩ mũnini, maisha itwĩsĩ methaa na challenges. Nĩguo. Challenges sya, especially etho ũgrowĩte kũya mũsyĩ, challenges syothi ũte na iatũ, challenges syothi na ngũa ĩtembũkĩte. Wĩsĩ saa ingĩ, mashabiki wona mamwona kũũno ntha mũng'arĩte, yani mothaa makwona inyuĩ ta mũsyaĩtwe mĩsyĩ well up. Nĩw'o. Nĩkyo kĩtumi tũmwĩtaa vano ikenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ mamanya mwĩ andũ ma kawaida. Mathĩna ala mũndũ wĩsĩlaa kana kana kesĩlaa ke kanini, no the same mathĩna mũkomanaa namo. Nona? Lakini kwĩsa ũvika vandũ Ngai ekwĩka ata? Ngai aimũtethya. So, ala ũtũelesya, maisha mailyĩ ata? Maisha o tondũ nĩ nambĩĩisye kũmũtavya nĩ mayaĩ rahisi nũndũ wa majukumu ala maĩ mũsyĩ. Kwoou twasye ta issue ya kĩatũ. Yaani ũkwĩa kĩatũ kyakwa kya mbee, nakitie ũnengwa nĩ my cousin. Yeah, so my parents awakwa mai able kũwa kĩatũ at that time. So cousin wakwa anenge, na ĩla wanengie wethĩa my mom ta mũsyai, nĩngwona bado athĩnĩka nĩte kwĩkũlya ĩ, yani nĩkĩ nyie nde able kũnenge syana ii kĩla syĩkwenda. Lakini ndwĩthĩ ona ekũlya still, nayo nĩnengwe kĩatũ nũndũ ndaĩ able ĩvindanĩ yĩu. Pia o ũndũ navikia kũelesya, sukulu nĩtwaendaa kũla kũtũmĩwa fees, tũkatũmĩwa. Na imagine yu mũtũmĩtwe fees like andũ thanthatũ ma mũsyĩ ũmwe. Mwatĩanĩe mwĩnũkĩte kũla kwĩ mũsyai. Mwendete school fees. Mwalũngwa nũndũ wa school fees. Mwalũnjwa, ĩ, kwĩtawa kũlũnjwa. Tũkathi tũkekala o mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ, mzee akasakany'a o mbesa kũla ekumya, akatũtũnga. Twaendeea tu on off. Saa ingĩ alimũ angĩ makeyumya, makona twatũmwa fees, na mesĩ burden ĩla yĩ mũsyĩ, ũkona mwalimũ akũĩvĩa. Like, nĩngũsũanĩa time ĩngĩ nĩtwethĩawa na trips twĩ primary. Kwa trip ĩsu, na yaĩ only 300 shillings. My parents maĩ capable kumya 300 shillings. So pe mwalimũ weyumisye aĩva trip ĩsu ambĩvĩa nginya lunch, although the mwalimu is late. Pole. Yeah, may he rip. Yeah. So, wethĩa Ngai nĩwatũmaa andũ o makatũtethya. Na maĩ maisha maseo. Actually, ndĩsa kwenda mwana wakwa esĩle o maisha nesĩla. Nĩw'o kĩtumi nĩvoyaa Ngai ngamwĩa embingũĩe nzĩa. Mwoka mwaĩvĩwa, yaĩ tour, yaĩ, yeah, tour trip, yeah. School trip, eh? Na yu ĩla waĩvĩwe, yavikie va, yani, what happened kenda mwalimũ ũsu ese ũkuzwa akũĩvĩe? Yu mwalimũ ũsu nĩwaendie ũmũtavya? Aikisye in a class kya andũ onthe, nĩ ta maĩvĩtwe onthe, na kwoou wethĩa nye ndimũĩvĩe. Na in fact, ata ĩndĩ nĩũlĩtwe, atwĩvĩie nye na sister wakwa. Ĩĩ, aĩvĩie andũ elĩ. Aisye ethĩa nĩ ithyĩ tũtiĩtwe. Na yu ona vaingwa aja tũtiwe, o ta syana ona itũ no tũkũfeel etha angĩ nĩmaendie. Still twĩĩtha tweew'a twĩanĩe, lakini we nĩweesĩ ũthĩna ũla wĩ mũsyĩ ũsu. Eyumya, Mamu atwĩvĩe. Athũkũmaa? Mamu wakwa ndaathũkũma. No housewife. So nĩ mzee wathũkũmaa e weka? Yeah. Na yu katika maisha asu ma mwĩanĩle, mwoka mwamina high school, eh? No, mwoka mwamina primary school. Yeah. Mwathi high school. Yeah. High school nao maisha mailyĩ ata? Now, high school, sasa, yu our first born. Nũndũ nake anamina university. Yu twĩkanĩ tũ join high school. Ayakwatie wĩa. Kũu nĩwe wooseleela yu angĩ, yu akũũa. Nĩwe wooseleela na amasomethya. Yu wethĩa mzee at least nĩwathyũmũw'a. Wethĩa yu mzee ndena burden nene. Na yu amanĩje ata, amanĩje ata kwĩvĩa ena syana syĩ secondary school? Nũndũ inĩsĩ nesa ki wĩ primary school, ve amwe maĩ high school, na angĩ college. Na angĩ college. Amanĩje ata? Nĩona ndyĩsĩ amanĩje ata. Actually, ndyĩsĩ. No, nĩ matei ma Ngai. Nũndũ twaĩ andũ atano. Elĩ me secondary na Ata elĩ mai college na ũngĩ waĩ university. Na andũ asu brother wakwa ĩwe waĩvĩa onthe. Ũsu wĩthaa, ũsu first Our first born. Ũsu nĩ ndakĩtalĩ. Wow. Actually, twĩna age difference ya 20 years. Between we? Nye nake. Ata ndineena nake directly, the way na, nũndũ ngũneena naku. Pele heshima, yani no, nĩ my parent, yeah? Ngoja. First born wenu naku mwĩna difference ya 20 years. Mashabiki maitũ, tafadhali, nĩmũkwĩw'a, between first born wa kina mũndũ ũkwĩtwa Eunice nake matianĩte na myaka 20. Myaka 20 wĩsĩ nĩ myaka mbingĩ mũno, by the way. Myaka mbingĩ. Nĩ mbingĩ mũno kwanza. Wa? Okay, anyway, twĩkwenda ũkũlya, ena myaka yana oyu, lakini mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki. Na Eunice Nzioki nĩ mũtavisye na mwĩa mwathi katika YouTube channel yake. By the way, nĩmũkwĩtha mũimũkwatya vau, etawa Eunice Nzioki, Eunice M Nzioki. Nĩmũmwĩthĩa vau amwinĩte mbathi syĩna mũyo mũno, mbathi syĩna ũtũmani. Nũkwĩthĩa vau ena wathi wĩna wathi mpya, by the way, ka video mpya vau, ka video kaseo mũno ketawa Osa Ũtaĩo. Nũthi pia ũmwĩthĩe amwinĩte wathi ũngĩ wĩtawa Asante Yesu, Asante Yesu. Kuma vau pia nĩmũmwĩthĩa ena mbathi kadhaa. Nũkwĩthĩa ena wathi ũngĩ wĩtawa Mũvango, ena wathi wa Pokea Sifa, Nitakutukuza, yani ena mbathi mbingĩ pio. So tafadhali mashabiki maitũ, tũsupportiei mũndũ ũkwĩtwa Eunice, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Now, at least wese kwĩthĩa mwathi high school wethĩa maũndũ, maisha yu ti momũ mũno. At least mzee nũkũtetheanĩsya na first born wake, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwasoma. Nĩw'o. Alafu kuma vau, maybe kwa hii challenges, wasomea school ĩtawa ata, by the way? High school? High school naĩ Mbooni Girls. Mbooni Girls, Mbooni Girls. Nĩenda ũtũkethesye andũ elĩ ala mwasomaa amo. Inĩsĩ amwe, by the way, maendee no twĩlwela. Yeah. Nakethya Priscilla Kalingo. Wĩ pau Makueni Boys. Not Makueni Boys, Makueni Girls. Nĩ mwalimũ? Nĩ mwalimũ. We, ehe. Nĩnaũkethya mũno. Nakethya Ruth Mwongeli. Naku o side sya Wote. Nĩnaũkethya mũno. Na ndĩkethya madam ũngĩ kwĩtwa Regina. Regina. Yeah. So, asu nĩ andũ ala masomaa na mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki. Tafadhali, etha nĩ mwende ũno twĩlwela, nĩenda mũ confirm katika comment section vau, kenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwa approve kana nĩ mwatũtavya mũndũ ũkwĩtwa nani, mũndũ ũkwĩtwa Eunice aikeli tũkamũthemba mo nũndũ saa ingĩ no atũvithe. So, alo tũtavya ĩ. High school waĩ kana ka mũthemba mwaũ? Waĩ wa mũsyĩ mwĩai kana waĩ, wĩsĩ andũ mathi high school yu, vetha nũndũ wa kĩtindo. Andũ imachenjeaa tũtabia, tũ characteristics, ũkethĩa mũndũ nĩ wa change. Kaku ka change? Okay, nĩ high school, ndya change. Na although ndiasya kana nĩnamwosete Mwĩai, nũsĩ ũkw'a weewe kanisa wa ndĩni, nye nĩ wa ABC. Wĩthĩaa wĩ o vau ndũũmanya ĩ. Ĩvinda ĩla wamwosie, yani wĩ o vau, wĩ o vau. No ĩsĩ ndĩni yĩ mĩtalatala yayo, na ile kũ tradition. So, ateo kũvatiswa. Nũndũ yu twasiumĩa the moment wapatiswa. Nĩw'o wamwosa Mwĩai. Of which nĩ twavatisawa twĩ aini. Ũkethĩa ona ndũmanya ngewa ya salvation nĩ kyaũ. Kwoou ĩvinda yu, yes, naĩ mũvatise, lakini ndikwĩa kana nĩnamwosete Mwĩai, kana nĩneesĩ the meaning ya salvation, like I know today. Yeah. Wow. Mũndũ kwĩtwa Eunice, mũkwĩw'a, aĩ mũshirika. Metawa ashirika, by the way? Ashirika. Ashirika ma kanisa wa ABC. ABC, na aĩ kelĩtu kaseo, by the way, ona mwamũsisya oyu, ndesĩ naĩ tu, kai wamanyie, wamanyie. Anyway, mũndũ kwĩtwa Eunice, twendee nesa, inakuona mũndũ kwĩtwa Josie Muoki, Josie Muoki, easya aendee no tũ watch, e vandũ vetawa Kibwezi East. Josie, Nĩtwakwona mũno, nĩtwakũ-respect mũno, by the way, na tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki. Tafadhali, mashabiki maitũ, ngĩmũlilikania no mwĩthĩ mũitũatĩĩa katika social media accounts, Twitter wa Ekai Tũneene, wathi katika Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, wĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Nakwa nyie mwathi kũu pia nĩmũkwĩtha mũimbĩthĩa kũu, by the way, nĩngĩvĩte kwĩngĩwa, nĩtawa Robert Mue. Katika Instagram, katika Twitter, katika TikTok, yani kĩla vandũ vonthe mwĩtha mũingwatĩa vau. So tũendeea kũatĩanĩa ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki. So Eunice, Yes. Woka wamina high school? Noka namina high school. Lakini nĩ high school, ve ĩvinda nookie nawa mũno nĩ form two. Na nawa seriously. Nginya nenũkwa. Na nĩkwĩa Roba, natwaiwe sivitalĩ, ile sivitalĩ nene, namanthwa ũwau wa, lakini nĩngwĩw'a nĩ mũwau. Na it's the same time, now, yu ĩla natwĩkie nĩngũsyoka sukulu ingĩ, nekala o mũsyĩ, nesa kwĩw'a nĩnooka sawa. Nasyoka sukulu ingĩ. Now, yu mũthenya ũmwe ngomete, neew'a wasya. Na neew'a wasya neewa ĩ, Eunice, ũkatavany'a ndeto yakwa nthĩ yonthe. Na yu saa isu ngwĩw'a wasya, noonw'a white papers, mathangũ meũ matilangĩtwe into pieces. So, nĩ neewa kana kĩla ka piece ke represent part ya nthĩ. Now, in real, nĩneena kĩndũ kyaw'o, ti ndoto ĩ, kĩndũ kyaw'o. Na yu ĩla naamũkie kwakya, neethĩa kĩtanda kĩsurroundĩtwe na mathangũ asu. Na mathangũ asu ma disappear. Ndyaamona ĩngĩ. Na yu weethĩa kuma ĩvinda yĩu, nenũka mũsyĩ. Nĩenda ngatavye my mom syĩndũ syeekĩkie tene nde mũsyae. Akambĩa nĩ syaw'o. Ndonya ĩkala ũu ngonenge story ya either kĩndũ kĩũkũthĩny'a, ũkambĩa aĩ nĩw'o, kyu wandavya story ĩsu ĩ yaw'o. Now, from that time. Na yu ĩla naendie nashare na sister wakwa ũla nĩmũatĩĩe. Namwĩa ĩ, nĩwĩsĩ nyie noonie ngomete, noonie one, two, three. Na yu ĩ, ona ndyĩsĩ nĩtonye kwĩka ata, nũndũ ndĩkũelewa yu ngatavany'a ndeto ii ata, yu ngatavany'a ata, yani ndĩkũelewa. So, sister wakwa aĩ o mũini, weethĩa onake ndekũelewa ĩ, endethya ata. Na ithyĩ twaingi no twaashie ingĩ na mũndũ ũngĩ. Kyu kyoolile o vau. That is after, okay, nĩwoka wawaa. Wawaa o mũno. Nawaĩte mũno. Nginya ngewa nĩna thĩna wa ngoo. Na wathi sivitalĩ wathimwa weewa? Nathimwa natwawa specialist, manthima, nĩmasya nĩ normal. Vaingwa vandũ ata nĩ mũwau kabisa. Naku we mwene nũkwĩw'a ũwaĩte ũkew'a nesa? Nĩngĩ na ndyaĩ nĩtembea ĩ. Ndyaĩ nĩmeke step. Nĩmeke step. Ngoo ĩsu yakũna ũkethĩa ndyaĩ nĩtonya ũmeke step. So, yaĩ tu nĩkale kũũngama, kwĩkala nthĩ, ũu nekalaa maisha asu. Na yu kĩndũ kya mũthemba ũsu ĩ, ai, ĩla, na yu wathi wathimwa ĩ, matakĩtalĩ masya ndwĩ mũwau ĩ. Reaction ya asyai yailye ata nũndũ ĩ, ũtonya ũtwaa mũndũ ata, mũndũ ũi mũwau? Eh? Ũimũtwaa sivitalĩ, one of the biggest hospitals, siw'o? Yeah. Na mũndũ ũsu aũthimwa aũtw'ĩka ndena ũwau ũkwoneka vandũ. How is that possible? Okay. Nũsĩ yu vavika vau ĩ, as long as nũsĩ nĩtũtrustĩte mandakĩtalĩ mũno. Yeah. Na ndũnatwawa sivitalĩ ũmwe. Nĩwaumwa ũsu, watwawa ũngĩ na watwawa ũngĩ. Na onthe me confirm the same thing. Kana ndwĩ mũwau. So, yu ta mũsyai no atonye ũsũanĩa ĩ, vaingwa ũndũ ndakĩtalĩ ii syonthe itonye kũassume kana mwana ũũ ti mũwau. Kwoou ve ona ũkweli, vena possibility ti mũwau. Nũkwona? Na nũndũ by the end of the day, ndyaanywa ndawa, lakini ndyavoie. So ndwanewa ona painkillers? Vaingwa sivitalĩ naandĩkĩwa ndawa, ĩvinda yu nawaĩte ũu. Ndyaandĩkĩwa. Ayui. Na yu wenũkw'a mũsyĩ. Na we nũkwĩw'a nesa kĩw'ĩ mũwau. Kwanza new'aa, ona neesĩ ngũkw'a, new'aa nĩ mũwau ile serious. Woka weew'a nesa na wasyoka sukulu. Yeah. Alimũ nĩmaminaa kana ndũnaĩ mũwau, kana ũnaĩ mũwau, kana reaction ya alimũ yailye ata? Okay, reaction ya alimũ ĩ, ndwĩsĩ ndyaamanenge feedback ya after nathi nenũka. Kwoou maakũlĩlya, nũndũ mona maimbumya nĩmesĩ nesa vyũ nĩ mũwau vyũ. So mayaakũlĩlya, ĩla monie mo nasyoka nĩ mũseo. Mew'a mũyo, so one of the teachers akita ũmbĩa ĩ saa sya PE tukaendaa o field, nyie ndyaĩ mũthaũkangi, but tukaendaa field, tũkeka o PE nake, vitu kama hizo, twĩke mazoezi. Na wethĩa twĩ kũu, Mister Mũsomba, wĩ vala wĩ. Ngai akũathime mũno. Nĩwandethisye mũno, mũno, mũno. So ũsu nĩ ta waeleiwe. Nũndũ nĩweesĩ vyũ, nũndũ nawaĩte. So twooka nyie kĩla waĩ atonya provide kwakwa, no just tu twende field, tufanye mazoezi. So aendaa kwĩkĩthya mazoezi wĩ weka kana mwaendaa na the other syana isu ingĩ? Nĩtwende na ii ingĩ, na ila atekwenda na ii ingĩ, ndembĩta twĩthi. Wow. Yailye ata we, how was it? Wew'a ũkĩenjoy kana wakĩa mwalimũ? Actually, nĩwĩsĩ nĩwie na get relieved. Nũndũ yu nasũanĩa nũndũ nawaĩte. Kĩndũ kyu kyalikile mũtwe. Weethĩa nĩkala nditelema. Yani, nĩkala ndikũlya ĩ, nĩsokilya niliu ngoo ĩsu ĩkũnũ ingĩ. So nekalaa nĩ tensed. Na through we kũndethya kwĩka mazoezi ndwĩthĩa ndiũsũanĩa syĩndũ isu. So ikanisaidia sana. Wow. Yeah. So wauma, after wasyoka sukulu nĩwambĩĩe kwĩtha na, nĩwambĩĩe kwĩtha ũkĩota? After nawa nasyoka sukulu, yeah. Na yu ĩ, mathangũ maumĩte va? Mathangũ maumĩte va nũndũ ĩ, ũtonya kũamũka ũu ũkethĩa kĩndũ kĩla ũkũotaa kyo, it's now real. Mathangũ maumĩte va? Yu mathangũ onakwa kwakwa nĩmĩta mystery, ndyĩsĩ. Ndyĩsĩ maumĩte va. Na ma disappear. Na ve mũndũ ũngĩ wamona? Ninyie namonie. Wow. Yeah. Wathi watavya sister waku reactions syake syailye ata? Sister wakwa nda react, akitie kũmbĩa, "Oh, nakotetha ĩ, Ngai ndenda ũkũtũmĩa ĩ ũtavany'e ndeto." Lakini namũkũlya, "Yu ata yu? Endũmĩa kĩ ata?" Na still nĩ o mũnini, endũmĩa ngata. Na ĩndĩ twakũlany'a ũu, twakũlany'a ũu, story syathelela o vau. Aya, kuma vau, wauma high school, wamina, kana vena kisa kĩngĩ kyeekikie maybe wĩ high school? Ah, nauma high school namina. Kuma vau? Kuma vau nathi college. Vau ndyaĩ na thĩna. Nasoma, namina, na namina ĩndĩ nalika kũ hustle nĩmanthe wĩa. Maisha mũmantha wĩa mailye ata? Wĩsĩ, saingĩ andũ ũmantha wĩa, amwe imethaa bahati, by the way. Amwe imaumaa sukulu, mũndũ akwatĩte wĩa immediately. Angĩ nĩmaumaa sukulu na mũndũ akwamba kwĩkala, ona ve mũndũ nĩsĩ wekalie myaka 10 atakwata wĩa. Maisha mũmantha wĩa mailye ata? Maisha mũmantha wĩa mai rahisi. Lakini andũ nĩ tofauti. Pe mũndũ ũtonye kuma akakwata wĩa immediately akalea kũ hustle. Na ve ũngĩ ũtonye kuma na akekala, ona yu no nĩsĩ o andũ twaminie ĩmwe na mataaĩsa kũandĩkwa. Kwoou nyie ndikyosaa lightly. Nĩasya wĩa nĩ ta tũkwataa o ũndũ mĩvango ya Ngai ũmĩkĩte. Yu akavanga wĩa ũkakwata after 5 years, now'o wĩsa ũkwata. Na twĩsa change kĩu. Ũsomete kyaũ? Ve shabiki ũkũngũlya, tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Eunice asomete kyaũ, nũndũ labda mũtonya kwĩthĩa mwĩkĩte the same course nake, na ũkethĩa maybe no amũ encourage. Nĩsomete maũndũ ma lab technologist. So I'm a lab technologist. Lab technologist na andũ ala maendaa ũtũthima nini kũya lab. Kũya lab, tiw'o? Andũ asu mamũthimaa makasya wĩna COVID, makasya wĩna kyaũ. Andũ asu nyie ndiĩ vatamo. Asu maendaa ũtũthima kũya lab atĩ nthakame nĩ kumya nthakame ya lita 1. Andũ asu membĩka nesa. Anyway, so mashabiki maitũ, ũmũnthĩ tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Eunice M Nzioki. Eunice M Nzioki, by the way, nĩ msanii. Na yeye amũtavisye amwĩa nĩ mũsyai, na ũkwĩtha ũtanenga story. Alafu mwathi katika social media accounts yake nĩmũkwĩtha mũimũatĩĩa vau, kana nĩmũkwĩtha mũimũkwatĩa vau, etawa Eunice Nzioki. By the way, Instagram, no Eunice Nzioki? Eunice Nzioki, eh. Twitter? All the same. Wĩ TikTok? Ah, we, unatuangusha bana. Nye, by the way, nĩ TikTok. Mashabiki maitũ tũkomane TikTok. Tũkomane TikTok, ikenda wĩse kwĩthĩa itweka challenge ya mũndũ ũkwĩtwa, wathi ũũ wa mũndũ ũkwĩtwa Eunice, wĩtwa ata? Osa Ũtaĩo. Osa Ũtaĩo, Osa Ũtaĩo, by the way, nĩngũĩka challenge ũmũnthĩ. So, mashabiki maitũ, tũkũna maũndũ kũu ikenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali katika comment section, nĩngwenda ũmwona mũindavya vala mũendee no twĩloela. Yani, mwĩtwĩloela mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, na mũendee no tũkwatya ata? Mũendee no tũkwatya loud and clear, kana mũendee no tũkwatya ata? Wasya wĩ sawa, mitambo ĩilye ata mbaitũ? Tafadhali, nĩenda mũtũtavye vaya katika comment section, ikenda wĩse kwĩthĩa tũendee o nesa. Now, alo tũtavye some of the challenges ila wakomania nasyo ĩmantha wĩa. Nũndũ syĩkw'o, unless wĩthe na connection. Okay. Ndĩmantha wĩa, nĩneethĩawa sometimes na disappointment. Nũsĩ wendaa kũmantha wĩa wĩna hope kana nũũkwata. Yeah. Na yu the moment wakũlya kana pe opportunity we waye, no wambaa kũtũlĩka ngoo. Sure. Wĩuma vau wĩthi vangĩ, ne wĩsĩ nĩ kũtũa, ti ati wĩlika ngalĩ. Tembete na maũ. Ũkatembeea, ũkathi vangĩ, ũkewa still ti aĩ, documents syaku vano ĩ, tũkaũkũnĩa simũ. Ndwĩka ala, ndwĩthĩwa na simũ ĩsu kokesa ũkũnĩwa. So, yu kĩla kyeekĩkie after college, pe madam twasomaa ĩmwe. But we aĩ different college. So, nĩwangũnĩie simũ vandũ wendaa kũtia wĩa. Ambĩa, "Ĩ, ndũke ũngwatĩĩe vaa ĩ, nĩkwĩthaa nĩngwatie wĩa vandũ vangĩ." Na nathi. Ĩla naendie, yu mũsala ndwaĩ pleasing, eh? Lakini tondũ naĩ o nambĩĩsye o vandũ. Nĩkwĩa, netĩiwe salary ya 7,000. Na yu weethĩa ĩ, no ngwĩkũlya ĩ, ketha this lady we no thũkũmaa ĩ, nĩkĩ nĩlee that opportunity na no namĩkwata? Ya 7,000. So, yeah. Nathiwe, neetĩkĩla wĩa ũsu. Lakini in one week's time, ona ndyĩsĩ kyaũ kyandikile. Naendie noosa lab coat yakwa, na natia wĩa, na nambĩĩsya ũmantha wĩa ĩngĩ. But fortunately, this time round, nĩnakwatie wĩa vandũ ve kavaa. Na nyie nathũkũma o vau. Wow. Ĩvinda ĩsu we wambĩĩe kwina? Aiee. Ndiaĩ nambĩĩsye kwina. Wambĩĩsye kwina ĩndĩĩ? Story ya kwambĩĩsya kwina ĩ, nĩ story yu no ngũeleisye, namba ũkũelesya nĩ kenda ũelewe ndyambĩĩsya kwina, the story behind. Yeah. Mashabiki maitũ, by the way, vano maendee no twĩloela. Yani, vano kwanza niona mashabiki vaa me ready. Yani, measya ka story kau koke kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki kwa ũliku. So, ĩ story ti pleasing. In 2012, nĩw'o na meetie na my husband, na 2013 twatwana. Wakwa twakomanie ndĩ. Anyway. Wakwa tafadhali, etha no ende no twĩthukĩĩsya. Nenda comment vala ũtavye twakomanie ndĩ. Aha. Na mwaka wa 2014, twaathimwa na kĩvĩsĩ kitũ kĩla kĩ 8 years now. Wow. Aha. Na yu 2014, yu ĩla Ngai watwathimie na kana ka kena ke 2 years, 2 days old. Kana kawaa. Na ĩla kawaie, nĩngũsũanĩa, yu nũndũ twa ĩvinda yu twekalaa Pipeline. So, within the 2 days, kana kau kayongaa, nũndũ syana syongaa, ũkethĩa kana nĩkongaa kyaũ. Kekalaa ũu, ũkethĩa kekala kakomete mala maingĩ. Na yu kana wethĩa in those 2 days, kakwatĩka nĩ jaundice. Jaundice nĩ ĩla yellow. Na yavikĩĩa yu suo ũmwe, kana kambĩĩsya kũ convulse now in those 2 days. Yu, that's the second day. Twaamũka kwakya, wethĩa kana kaendee na kũlaũla metho, kũla kwĩtawa kũtũlwa. So ĩla nakũnĩie nao, brother wakwa namwelesya ĩ, kana ĩ vekĩkĩte one, two. Ambĩa kana kau vatonyeka, saa isu as we speak, mwana ũsu aĩlĩtwe ĩtha akinyie Kenyatta. Na we ndaĩ vakuvĩ, yu ndĩmũkũnĩa simũ, ndaĩ around. Nũndũ saa ingĩ nĩwendaa outside Kenya. Ndaĩ around. Ambĩa mwana ũsu Kenyatta kwa emergency. Yu ĩla twĩw'o ĩ, ithyĩ twosa taxi na my husband, na twasembya mwana Kenyatta. Tiw'o twaendie na kaadimitiwa. Na yu ĩla kaadimitiwe, yani nĩkwĩa life ya Kenyatta. Wa, life ya Kenyatta yaĩ na vinya mwingĩ mũno. Nũndũ yu twana tu twekiwe vandũ ve machine nini yĩtawa phototherapy. Na machine ĩsu yeekĩawa twana twingĩ, ti kana kaku koka. Nũndũ no kale koka kena jaundice ĩsu kakekĩwa vau, na twaĩ tũsonganie twana tũu. Na yu twewa ĩ, twanengwe responsibility. Ũndũ kana kayĩkĩwa vu no nginya kavingwe metho, nĩ kenda ĩla light yĩkalike metho pia yanange eyesight yako. Na yu twewa wĩa witũ kwĩkala nthĩ, yu tũkekalaa nthĩ, tũkaisya kana ku kekaumye kĩtambaa kyu kovetwe metho, na nĩ ũtukũ na mũthenya, kũu paingwa kũkoma. Na kana kau, ndũsĩ kaitonya kwonga, kũu twakitaa kwĩkĩa ĩla milking, eh? Unakamulia maziwa. Na yu ũtonya, yu ndũsĩ unakamulia, na yu saa ila wendee na ũkane, yu nĩw'o wethĩa ala maetae lĩu, mayete. Na wĩsĩ maetae na masya, "Kujeni mchukue chakula." Na yu saa isu ndũtonya ũthi nũndũ ũtonya etha ndũ milk, kana wendee na ũnenge kana yĩia. Na wĩsĩ walea kwosa, kana ũte na mũndũ ũkwosea, nĩmavĩta kũu, ona Kenyatta waĩ ũtonya kwĩyĩkĩa vau. Now, the good thing, my husband aĩ supportive. Nũndũ nĩwookaa akaete soup, na akaete ũsũũ, amũkaa tene. So by 5, ethĩawa akinyie Kenyatta, aete syĩndũ isu, nĩ kenda asyoke wĩanĩ. Yeah, na story ĩsu. Pole. Mashabiki maitũ, tuendee na mũndũ kwĩtwa Eunice Nzioki. Na Eunice Nzioki, by the way, aendee na ũtũnenga story ya journey yake katika industry, katika mwĩanĩle wake, challenges ila wĩsĩlĩte, na tuendee nesa. So mashabiki maitũ, tafadhali ngĩmũlilikania no mũtũatĩĩe vaya katika comments, katika social media accounts, Twitter wa Ekai Tũneene, wathi katika YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, wĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Nakwa nyie personally no mwĩthĩe mũimbatĩĩa vaya katika social media accounts. Nyie nĩtawa Robert Mue, na mwĩnyie nyie ndi ĩsyĩtwa ĩngĩ. Robert Mue, tafadhali mwĩmbatĩĩe vaya, tũneenanie vaya katika TikTok, tũkomane kũu. Mashabiki ma TikTok, nĩmwĩie ũmũnthĩ tũkwĩka TikTok ya mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali, tafadhali, twende no subscribe. Alafu pia, etha wĩna maybe kabiashara ũkwenda tũthũkũme, kana nũkwenda tũtetheesye ngalĩko ya kwĩka advertisement, kana nũkwenda pia kũshare story yaku, story yaku maybe ũkwenda maybe ĩ reach mũndũ kana ĩvikĩe mũndũ, ĩkenda wĩse kwĩthĩa maybe nĩwamũtetheesya. Tafadhali, ndũkakĩe, ndũkakĩe. Nĩenda ũtũkũnĩe namba yitũ vaya katika screen, ĩla namba ya 0729521275. Namba ĩsu, by the way, ona watũkũnĩa namba ĩsu, wĩtha ũitũkwatya. Na ve mũndũ nĩwĩa kwasya, by the way, namba ĩsu ndĩũlika. Tafadhali, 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 etha ndĩũlika namba ĩsu wakũna, in case wethĩa ndĩũlika, nĩenda ũtũtũmĩe o kotũmani, kotũmani o kakuvĩ kala ketawa SMS, short SMS, eh? Ũtũandĩkĩe vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũneenete kana tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, twĩkalanie vamwe ĩkenda wĩse kwĩthĩa mũndũ ũkwĩtwa Eunice nĩwaendeea na ũtũnenga story. Alafu, katika comment section, tafadhali, ingwenda ũmwona, ingwenda ũmwona vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya, kana wĩse kwĩthĩa maybe nĩwatũandĩkĩe o kaũndũ vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya tũkũnĩte maũndũ o nesa na twĩ ĩmwe. Karibuni sana. Now, Eunice, pole. Pole, pole. So, nĩwĩsĩ, I've never been to Kenyatta. Nyie nĩw'aa o story. Maybe etha inaendie Kenyatta, naendie o, ndaĩ issue serious. So, na yu mwekalile Kenyatta for how long? Kenyatta twekalile mĩthenya 5. Na twekala mĩthenya 5. Okay, eka nĩkĩwete nũndũ ĩkĩmbũmaa. Yu ve laini kana kekĩawa, kana mũndũ wĩkĩawa, ĩla ũkwenda kũnengwe ndawa ya injection. Na laini ũsu nũtonya kwĩkĩwa ndawa ũkeka, ũkatishu. Kũtishu nĩ kũmaanisha ũkoka kwĩkĩwa ndawa ũkethĩa ndawa ĩsu yĩthi ĩngĩ. Kwoou yĩmaanisha ũmanthwe laini ũngĩ, nĩ kenda ũtonye kwĩkĩwa kyaũ? Ndawa. Ndawa, yeah. So, within mĩthenya ĩsu, kana kau nĩ laini wako nĩwatishuie. Na nĩ kana ka days? We are talking of how many days? Like 3 days? Kena 3 days. Kena 3 days. Actually, hata the third day now'o laini watishuie. Na yu ĩla natavisye ndakĩtalĩ ũla waĩ around, wethĩa ĩ, na actually si kitu mzuri. Kama madaktari mnanisikia, sometimes response yenyu ya patients, just amba kũsũanĩa wea mũndũ ata na kĩla mũndũ ũsu avĩtĩlĩte. So ambĩie nĩende nĩkamanthe pediatrician, ũsu nĩ consultant, nĩ kenda oke kwĩkĩa kana laini. Nĩũkũlya Kenyatta, nĩ kalĩ wathi wĩ mgeni, wĩwa ũkamũmanthe va ne mũndũ ũte na namba yake? Yeah. Na we nĩwĩsĩ nesa no atonye kũmũvikĩa. Nĩngĩ methũkũmaa ĩmwe. Nĩwaĩlĩte ũmũvikĩa akamwĩa, "Vaa ũkw'a ve kana ĩ kate ũkwata ndawa nũndũ wa kĩtumi kĩna, ũko tũtetheesye." Lakini nĩw'o nĩende nĩkamũmanthe. Namũkũlya nĩmũmantha va, ambĩa, "Si uingie tu huko huko tu, uende tu umtafute." So hiyo kitu haikunifurahisha. Kwoou mwana ũsu nĩwekalile ate ũkwata ndawa almost mĩthenya 2. 2 days. Ĩĩ, nĩ kũkosa laini. Na ĩla ndakĩtalĩ ũsu wookie, amantha o laini akekĩa. Although before that, yu ve ala maĩ attachment, wethĩa saa isu nĩmo mendaa kũmantha laini ũsu wa mwana ũsu, mamũtonyanga mũno, matenesa ũkwata laini, lakini nĩngũelewa. Syana nini kũkwatĩkana laini kwĩthĩawa kwĩna thĩna. Kwoou ta mũsyai pia no waĩlĩte kũmĩĩsya. Nĩngĩ ndwenda mwana akwate ndawa, ona itũ no tũmĩaa momĩĩsya. Nĩwaĩlĩte kũmĩĩsya, vau nye ndiũ complain. Lakini ĩla consultant ũsu wokie, okie akatonya once. Na kaendeea na kũnengwe ndawa. Nĩwaendie ũmantha yu kana? Akitie kũka. Nĩwe wayetie. Nĩngĩ na the same, same person ũla ũkũkwĩa athi wamanthe mũndũ ũngĩ kana that's a different person? The consultant? Now the consultant was a different person. Nũsĩ kĩla ward no nginya either yĩ mũndũ ĩ, ũla wĩ vau, either a nurse, actually na communicate na nurse ũla wa in charge of that department. Na nĩwe waĩlĩte wĩthĩwa nda mũshughulikia mathĩna menyu, imwe patients. So, yu mwana ambĩĩa ũkwata ndawa, weethĩa yu? Mwana akwata ndawa, lakini ndũkũlwe kana ve o mĩthenya ĩlĩ ũtena akwata ndawa. Tiw'o twa dischargiwe. Lakini yu kĩngĩ tũtena dischargiwa nĩvikĩte kwa ĩla point ya my husband. Mũtumĩa ũũ Ngai akũathime mũno. Nĩwongamie nakwa ne Kenyatta. Nũndũ kwete ndũkavũe ngũĩ e wĩanĩ, nũkaamũka, nyie ona ndĩsĩ kũla waũaa mavĩndĩ ũtukũ. Akesa ũmatheũsya ambĩa, saa ingĩ amũka saa 9, akekie iko. Nĩ kenda by 5 wĩthĩe nũvikie Kenyatta. Nĩ kenda ameki kũlika wĩanĩ by 7:30. Na nũkoka akue ngũa ile tũtũmĩte na akana. Ndĩsĩ avũaa saa syana. Akesa ũtwete ila ngũa ingĩ syĩ ntheu. Kwoou, ve o point ngwenda kũweta. Nĩneewie wathi ũneiniwe, ũinĩtwe na andũ elĩ, aka matelemya, aũme matelemya. Lakini no nasye before ndũvikia to that point, yĩka warrant mũndũ kwĩtwa ĩtelemya for a single mistake. Lakini ndwĩthĩa like 99% nĩwĩkĩte maũndũ make, lakini kakosa kamwe ndũkatume ndwĩta mũndũ mũka etelemya kana mũndũ ũme etelemya. Amba kwatia the positive side of those people before twĩkie such names. Yeah. Nũndũ like yu ngew'a etelemya like my husband, nalilikana ona eka makosa, nalilikana lakini Kenyatta ekona nona. So ndwĩthĩa kye nĩngwona nde warrant kwĩtwa ĩsyĩtwa yĩu. Ona akĩisya Kenyatta nũndũ nathĩnĩka. Nokona no my wife. Nde warrant kwĩtwa etelemya. Nĩkwĩtha ve some things wekie kana o maũndũ ũvĩtĩlĩte. Yeah. Wow. Na yu moka mwa discharge wa, mwana yu ew'ĩte nesa yu? Mwa discharge wa. Twa discharge wa ĩ? Nũsĩ wa nĩtwewa mwana, yu twa discharge wa nũndũ kekĩtwe ka tube ka kũnengwe yĩia. Yu wethĩa nĩtwewa mwana nambĩsya ũmũtrain kwonga yu. Namũtrain wethĩa noe kwonganga. So mamumya tube, na ĩndĩ twewa no tũtonye kwĩnũka. Na yu twenũka. Na yu ĩla twenũkie wethĩa twenũka, mwana wethĩa ĩ, eya day na night. Ngũtavye Roba, nĩnekalile 1 year ndakoma. Usingizi, yani, ndyaĩ nĩkwata tu. Nũndũ tinya ngũtiwa na mwana daytime. Kanalia throughout. Ĩthe oka wĩoo. Nũndũ yu kaiĩa kendaa katinde kakwetũ. Oka ũkembĩa ĩ, ndwambe ĩ, kũkomanga masaa elĩ. Ngwatange mwana, nĩ kenda nakwa ngomange masaa elĩ, naku ũmũkwatange, na ndũkolwe o wĩanĩ, nĩ kenda tũtetheanĩsye. So, ithyĩ twĩkalĩte maisha asu for 1 year. Nginya, so, yavika vandũ wethĩa ni kama tu mtu tu, nimechukia life. Pole. Mashabiki maitũ, tũendee na mũndũ ũkwĩtwa Eunice, Eunice Nzioki. Na wethukĩĩsya story yake, nĩ story nĩwĩsĩlĩte o maũndũ, nĩwĩsĩlĩte o maũndũ. But Ngai nĩ mũseo. Tũtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩtha aendee nesa, even from the look, wamũsyaĩĩsya, aendee nesa. So mashabiki maitũ, ĩnengei vinya, ĩnengei vinya. Etha maybe no wĩsĩlĩte o maũndũ, kwĩna challenges, kwĩna challenges sya maisha, kwĩna challenges sya maũndũ maingĩ, lakini mũikatate ũkw'a ngoo. Tũthi katika YouTube channel wĩse kwĩthĩa nĩtwatia mũndũ ũkwĩtwa Eunice Nzioki. Nĩmwĩie mwathi katika YouTube channel yake, nĩmũmwĩthĩa vau Eunice Nzioki. Tafadhali tu subscribe. No leave comment. No kĩthukĩĩsya mbathi syake. Inise, ena ũtũmani mũseo, by the way, katika mbathi syake nĩ twĩsĩ nesa ki ena ũtũmani mũseo. Tafadhali, tafadhali, tu subscribe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ twa support mũndũ ũkwĩtwa Eunice. Tuendee o nesa. So, tafadhali, mashabiki maitũ. Pia katika comment section nĩngwenda ũmwona vau. Shadi, Shadi ũla Mũkamba nĩnakuona. Esia nĩngũmantha mbathi sya Eunice. Nĩkwatya nĩkũngathima. Nũkũathimĩka mũno, by the way, Shadi. Mbathi isu nĩ nzeo, nyie personally nĩsyĩloelaa, nĩsĩ nĩ nzeo. Mũndũ ũkwĩtwa Diana Mũtheu, easya niko tuned in, ako upande wa Nairobi. Yani, tuendee nesa, tuendee nesa. Mũndũ ũkwona, mũndũ ũkwĩtwa Benedetta Sila, easya, "I'm watching from Pipeline." So, mashabiki maitũ ma Pipeline, yani, mwĩsĩ nesa ki, yani, itũmũtambũa piũ. Tafadhali, twĩkalanie naitũ. Nĩenda mũthi katika comment section kenda wĩse kwĩthĩa nĩtũendee no nenanie vau, wĩthĩe tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, mwĩkanoe, mwĩkanoe. Karibuni sana. So, Eunice, 1 year. 1 year ũte na too. Mwana saa syonthe, yani, eka. Na mwana ndakomaa. Mwana ũsu ndakomaa. Na nũndũ kana kaisa, ona kwonga, ai akolile kwonga. So, yu twakenengae yĩia peke yake. Na kenywa kalila kanini, na no. Then, during that 1 year, kena 4 months, nĩw'o twambĩĩisye ũkatwaa mazoezi. Na kana ka 4 months tio kana kanini. Nĩ kana kanini. Nũndũ, okay, kũya kũla kaĩa, ithyĩ twekalile wethĩa twĩna stress. Nũsĩ nũvikaa vandũ ũkakita nyasya kũtumanĩwa nĩ nthĩ, ũkethĩa ona ndwĩsĩwe. No nginya pokie mũndũ ũngĩ. Nĩ kenda akakwĩa, "Yei, kĩ ti kawaida naku, mbona twaĩlĩte kwĩka one, two?" Nũkwona? Katĩ wa harakati ya kana ku kũĩa, onaku ũteũkwata too, nĩwaĩlĩte ũkwatĩka nĩ stress. Yeah. Kwa ithyĩ wethĩa ithyĩ ĩtwazoeie maisha asu, ona tũkwenda ũconsult anybody, tũmwĩe mwana ĩ, nekũĩa kana kyaũ. So twĩkĩte o kwĩyĩkalĩla. Na yu ke namba kũkũlya ĩkũlyo. After your husband athi wĩanĩ, nĩwe watiwa vaya na mwana. Na mwana ndakwenda kwiwa nthĩ. Mwauaa saa siana na mwaĩsaa kyaũ? Yu twauaa tũkuanĩte. Lakini we ũseo wake wa my husband, still, aĩ atonya kwamũka tene, akatia aua lĩu, akakwĩa lĩu ti ũsu, nĩsa kũka kuwe ndĩ, ingĩ wĩonooka. Yu ndwĩthĩa pia nĩtwatetheanĩsya. Wow. Na ndwaĩ na friend maybe ũtonya ũshare nake what you going through? Ndwaĩ na any close friend kana any close relative ũtonya ũshare nake maybe? Yu tiw'o ngũkwĩa ĩ, nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna. Ũkethĩa kwanza we nĩ ta watũndwa, ndwĩsĩ wĩĩka ata. Yeah. Na, like, you a first born, ndũkolwe twĩ new parent. Na yu nũndũ tũkũ expectia, nũsĩ nĩngĩ wũ expectia maũndũ maseo throughout. Tũ expectia kana kau within those 4 months, kethe kambĩĩsye kwenda kwĩkala nthĩ ũu. Yeah. That life. Lakini ko kĩnoko, twambĩanĩisye na sivitalĩ, sivitalĩ, sivitalĩ. Na no mwana nake nyũmba ekũĩa throughout. Yu wethĩa ona itũ nĩtwasaanĩw'a. Lakini yu through now, yu kũmũtwaa sivitalĩ nĩw'o ndakĩtalĩ wamwonie na atwĩa mwana ambĩĩsye mazoezi, tayari nĩwa affectiwe the brain. Yeah. Na ithyĩ twaendeea twambĩĩsya mazoezi. Na yu katĩ wa harakati ya mazoezi, yu weethĩa nĩna stress nũndũ ti kĩndũ nĩ kũ expectia. Yeah. So yu nĩ saa syonthe, kĩla saa syonthe wĩ nzĩanĩ, therapy, therapy, therapy. Wĩ nzĩanĩ. Yani ndwĩthĩ ona saa sya kwĩka maũndũ nyũmba. Syĩvo nũndũ ũtonye kũthi, ũkethĩa syana ingĩ onasyo syĩkwĩkwa, ũkesa ũsyokela nyũmba ũtukũ. Na nyũmba ĩsu ũsyoka ũtukũ ndũkola ũla mwana ndavindasya. Yani nũnũĩte tayari na ndwĩsa ũkwata ũtoo bado. So, tiw'o twaendeeie wethĩa ĩ. Now, yu sua ũmwe nĩkatwaĩte mazoezi. Twĩ Kenyatta pe iveti syaona syana, syaĩ na syana syasyo Kenyatta. So, yu twakutania mazoezi. Na yu wethĩa, yu ĩla twakutanie namo, kwanza nĩneew'a namba kwaũa mũio. Nũndũ, yani, nonaa nĩ ta inyie nthĩ, nakwatĩkana nĩ thĩna ũsu nĩ weka. Lakini yu ĩla namonie wethĩa nĩnambĩĩsye ũkwata ka hope. Hi, kĩla mũndũ aimbĩa ĩ, mwana wakwa onakwa nauma Kenyatta ĩ, kotethiwe na mathĩna, na twambĩĩsya mazoezi. Yu asu na andũ elĩ, nakwa naĩ wa katatũ Kenyatta. Nũndũ ĩsĩ ithyĩ ĩndĩ twakĩte o kwĩkĩana, kũtiana mĩoyo. Twasya ĩ, twĩ give up. Syana ii tũendeea na kuitwaa mazoezi. Na actually, yu katĩ wa ii syana isu twatwaa mazoezi, nĩngũsũanĩa madam ũngĩ wĩtawa Mama Ryan. Ambĩa, "Eunice, mwana waku ona ko affected mũno ta ũũ wakwa." So, wĩthĩa we kwanza yambo admire keko wake nĩ wambo ikalo wakwa. Nake atesĩ, nĩna thĩna mwingĩ mũno. Namba kũtila vanini, namba kũtila vanini. Nĩona boss yakwa. Boss yakwa wĩtawa DK kwenye mix. Hey, by the way, twĩ locked in. Nũende ona twĩloela, by the way. Wĩsĩ, DK kwenye, share, share. Eno, wathi ũsu nũwĩsĩ we? We, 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 waile ũmanya mbathi, waile ũmanya. DK. So, nĩ mwĩsĩ. DK kwenye beats, tafadhali naona katika nini, katika locked in kabisa, asia, aende ona twĩloela kũndũ mashimoni. Tafadhali DK, tu wĩsĩ nesa kĩtũ ũnengete ndaĩ esele. Mũndũ wakwa. So, mashabiki maitũ, otolo ndũ by the way nĩ mũtavasya mashabiki maitũ methaa na andũ ala me ngoo ĩla yolau. Wĩsĩ ngoo ĩla yolau. Ngoo ĩla imatũmaa M-Pesa, tafadhali. Na inoona mũndũ ũkwĩtwa, shabiki waitũ wĩtawa Shedi, nĩona atũma M-Pesa. So, atwĩa twambe ũthi break vanini kenda wĩse kwĩthĩa nĩ twanywa tũw'o. So, mashabiki, tafadhali, tafadhali, mwĩkathi vasa, nĩtũsyokete, twambo ũkunda tũw'o vanini, ndatĩka ĩmwe, alafu tũke vano ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Eunice, Eunice Nzioki. Tafadhali, mashabiki maitũ, no mũthi katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Eunice, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwa subscribe, nĩ mwatia comment vau, ikenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa kana tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, msiende mbali, itũkĩte.